slider. Look at this. Wow. Ada picklesnya. First bite for you. Thank you. Jatuh. Ayam. Enak. Juicy banget ya. Kayak burger. Dalamannya nggak pelit. Aku kira karena rotinya tebal dia nggak akan begitu berasa. Ternyata toppingnya tetap berasa. Topping isiannya. Juicy banget ya. Padahal ini dari sore terus baru dipanasin. Indonesia harus ada yang pedes-pedesnya. Ayam gulai. Pickle. Aku suka pickle. Nice tuh. Dagingnya nggak pelit sama sekali. Nih. So juicy. Satu sih kenyang aku ya. Juicy Lucy. Gimana lagunya? Gue udah coba.